Yemin ettim ben şimdi kurtarayım ki yine set kaps talı şu seks avrıcıyı bana veri bırakalım. O yılda... O yılda seyir hittin frau einu, því hallar ist þegar það sem ég lett í. Og þá kem ég inn á sviðið og hérna með hendina og allt kostum að ég er hún þannig að syngja við og er æðislega gaman og allt svona svona með litur frá mig sjálfinn og það leit ekki einasti maður upp. Það leit enginn upp. Svo ég sagði, hvað heiti ég? Hvað heiti ég? Ég er búin að vera 50 ári í bransanum, hvað heiti ég? Og ekki ég. Hann gæti ekki með henda og með eldgöðum kallið hennar aftast í sjálfum og segir, heyrðu vinninn? Það kemur þetta með hjúkurna frá ykkur og eftir þú segir þetta hvað það heit. Það er þetta með hlokkir. Og svo var annan sem við þorkilættum við. Það voru að þetta gerast á ellefinu. Þá vorum við að koma út af ellefinu inn í bakgarðinn. Og þá sáttu þrjár gamlar konur á bekk. Og í því kemur eldgammal kall út og það segir hann Heyrðu, við getum sagt þér hvað þú ert gamall. Og kallur segir, já, hvað er ég gamall? Nei, það er með einu skilriði. Og hvað er skilrið með það, sagði kallinn? Hann farur úr buxunum og nærbuxunum og þá getur við sagt þér það. Og maður sér hann á kallarum þess að það er að það eldgar í kellingar þannig veit ekki rétt ég heldur með brú. Hann fer úr búsunum og það er staðan upp og labba tvo ring í kringum hann og segja svo hann Þú ert 87! Það fyrir hann í hvernig óskumur við vissu það? Við vorum í ammælinni. Ég man eftir því, þegar ég var búinn að syngja þetta inn, þá var ég alveg blákur, ég átti ekki fyrir mat. Nefn að ég átti nokkra svona, held ég mörka, svona græna peningar. Svo ég tók sjensinn á því að fór inn á veitingastað og pantaði mér bara dimmir. En þetta var einhver stór seðill, sko, hvort það var í gildið ekki, við ekki hugmynd. Svo kemur alltaf reikningun og ég rétti manninu seðill. Og hann kemur tilbaka með 50 dollara og borga með tilbaka. Svo það rentaði Svíþjóðaferðinni. Þá var hann íbúin að syngja dimmblóhugu. Ég erum að það blika með hönda, jæja. Það er í sjöld. Það var í ágúst í austur á landi. Ég heit sem lengti á balli kvöld. Og einn þar bara að ég blikkaði hana. Þá sæt á bekkinu með að 1, 2, 3, 4, ég get takk, syngja það. Hún var með dimmblá augu, dökka lokka, deyfin svip og einni sokka. Ég fettist af er ég fekk að sjá. Ég ákvað mig á augabræði, óhrættur á gólfurlæði. Svo að ég skyldi ekki í hana ná. Ég rétt út af minn óðara kom. Ég held ég ætti að fá þennan dans. En fyrir aftan mig annar var komin og áður varði hún þöngum til hans. Hún var með dimmblóðu, dökka lokka, dreytisvip og yndisokka. Heldist af er ég fekk að sjá. Ákvað mig á augabræði, óhrættur og gólfurlæði. Svo aðri skildi ekki í hana ná. Já, þau dansuðu vanga með vanga. Ég von sig inn mátti hörfa það frá. Og þó ég lifi til aftur og aftur, mér andi tóssamt í hana að ná. Hún var með dimmblá augu, dökka lokka, dreymisvip og yndisokka. Ég veldist af er ég fekk að sjá. Ég ákvað mig á augabræði, óhrættur og gólfurlæði. Svarið skildi ekki í hana ná. Ég hef aldrei aftur farið upp í sveita skemmta mér. En menn eru ekki fljótið aðri stúrkuna. Bam, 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 b